Mālō mo e lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Pea ʻoku ou kole ke u puipui atu ai pē ʻi he ngaahi muʻaki tala fakatapu. Kae fofola atu ai pē fala ke fakahoko ha fetapa ʻi ha ngaahi lea angamaheni pē, pea mo e fakaʻapaʻapa kakato ki he Tonga kotoa pē. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni felāveʻi pea mo Misa Peika. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko e episode fika ono ia pea mei he chapter ko ia. ʻOku ou fakahoko atu foki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho 31 eni ʻo Maʻasi, 2023. Ko e kaveinga te u talanoa ai, te u talanoa ki he ʻuhinga naʻe toe foki mai ai ʻa Misa Peika ki Tonga ni, hili hono recall pea mei Tonga. Pea ʻi he taimi tatau pē, te u fakaaʻu e talanoa ko ia ki he taimi naʻe fili ai ʻa Misa Peika ke hoko ko e Palēmia ʻo Tonga. Kapau te mou manatu ki heʻetau polokalama fakamuimui, naʻa ku talanoa ai ki he fuofua Palēmia ʻo Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku fakatoka ai ʻa e polokalama ko ia, he naʻa ku laveʻi te tau aʻu mai ki he polokalama ko eni ke ʻuhinga mālie ʻa e anga e fononga ʻa hono tufotufa e mafai ʻi he puleʻanga Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻosi mahino pē foki ko e fuofua Palēmia ʻo Tonga ko Tēvita ʻUnga. Pea hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻi heʻetau polokalama fakamuimui, ko Tēvita ʻUnga ko e ʻalo ia ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Ka tuku muʻa ke u hanga ʻo folahi atu ʻa e kiʻi hohoko nounou ʻa Tēvita ʻUnga, ke tau kiʻi fononga atu ai, he ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga mālie ʻa e kiʻi hohoko ko ia. Pea tau toki foki mai ʻo talanoa ki he ngaahi kaveinga mahuʻinga felāveʻi pea mo Misa Peika. Naʻe ʻi ai ʻa e ongo foha ʻe toko ua ʻo Tēvita ʻUnga. Ko Uelingatoni Ngū, ʻa ia naʻe ʻiloa ko e Pilinisi Kalauni, pea mo Laifone. Pea naʻe ʻi ai leva pea mo ʻene ʻofefine, ko ʻElisiva Fusipala. Ko e anga maheni foki naʻa tau ʻosi mahinoʻi pē ko e fononga ʻa e ʻea pea mo e taloni, ʻe fononga ia ʻi he fānau pe ko e ʻalo tangata. Ka ko e meʻapango, ko e ongo ʻalo tangata ʻo Tēvita ʻUnga, naʻa na pekia kinaua ia ʻoku kei laumālie pē ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ia. Pea ʻi heʻene pehē leva, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fānau pe ko ha ʻalo tangata ia ʻo Tēvita ʻUnga naʻe fononga ai ʻa e ʻea pe ko e taloni ki he tuʻi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe kāinga, ʻoku ou tui pē au ʻoku mou ʻosi laveʻi pē moutolu ʻa e poini ko ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe fononga ai ʻa e taloni ia ʻi he ʻofefine ʻo Tēvita ʻUnga, ʻia ʻElisiva Fusipala, koeʻuhi ko e pekia ʻa ʻene ongo ʻalo tangata. Pea naʻa ku fakalave foki ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa atu, naʻe mali ʻa ʻElisiva Fusipala pea mo Fatafehi Tuʻipelehake. Ko e mali ko eni naʻe ʻiloa ia ko e kite tama ia. Ka ko e hā ʻa e kite tama? Ko e kite tama, ko e mali ia ʻa e ongo first cousin. Pea naʻe anga peheni ia. Ko Siaosi Tupou ʻUluaki, ko hono foha ʻa Tēvita ʻUnga. Pea naʻe ʻi ai pea mo ʻene ʻalo fefine, ko Sālote Mafileʻo Pilolevu. Ko Tēvita ʻUnga eni haʻana ʻa ʻElisiva Fusipala. Ko Sālote Mafileʻo Pilolevu eni haʻana ʻa Fatafehi Tuʻipelehake. Mali leva ʻa ʻElisiva Fusipala pea mo Fatafehi Tuʻipelehake, ko e mali ia ʻa e ongo first cousin, pe ko e kite tama ia, ʻo maʻu ai ʻa Siaosi Tupou Ua. Ko e kaveinga ia ko ia kāinga naʻa ku ʻosi talanoa pē au ki ai. Ka ʻoku ou fakamaʻu mai pē poini ko ia ki heʻetau polokalama ko eni, ʻe lava ke tau vavaloʻi ai ʻa e ʻuhinga naʻe fili ai ʻa Misa Peika ko e Palēmia ʻo Tonga. Kapau ʻe fakafoki hoʻomou manatu ki he ngaahi polokalama kimuʻa pea mei he chapter ko ena Misa Peika, naʻa tau aʻu mai ki he konga fakamuimui, pe ko e poini fakamuimui naʻa tau talanoa ki ai. Naʻe recall ʻa Peika pea mei Tonga ʻi ʻOkatopa taʻu 1879. Pea naʻa ku ʻosi talanoa au ki he ngaahi ʻū ʻuhinga naʻe recall ai ʻa Peika pea mei Tonga. Ka ko e polokalama ko eni te u nofo taha ʻi he ʻuhinga naʻe toe foki mai ai ʻa Misa Peika ki Tonga. ʻOku ʻosi mahino pē foki naʻe recall ʻa Peika pea mei Tonga ʻi ʻOkatopa 1879. Pea ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia, naʻe pau leva ke talangofua ki ai ʻa Misa Peika. Ka ko e kamataʻanga ko ē ʻa Nōvema taʻu 1879 ai pē, naʻe foki leva ʻa Misa Peika ki Nuʻusila. Ko e meʻa mālie taha ʻi he foki ko eni ʻa Misa Peika ko eni ki Nuʻusila, naʻe ʻalu fakataha ʻa Misa Peika pea mo e Palēmia ʻo e ʻaho ko ia, ʻa e fuofua Palēmia ʻa Tonga, ʻa Tēvita ʻUnga. Naʻa na folau fakataha ki Nuʻusila, koeʻuhi ke fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue fakafaitoʻo ki he Palēmia ʻo Tonga. Ko e meʻa pango ko e ngāue ko eni naʻe ʻikai ke ola lelei. Pea naʻe faingatāmaki ʻa e feinga ko eni. Pea ʻi he ʻaho 18 Tīsema taʻu 1879 ai pē, naʻe tō tau, pea naʻe pekia ʻa e fuofua Palēmia ʻo Tonga, ʻa Tēvita ʻUnga, ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Ko e pekia ko eni ʻa Tēvita ʻUnga ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, naʻa ne fakahoko mai leva ha fetuʻutaki kia Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea ko e fetuʻutaki ko eni naʻe fakahoko tohi mai ia, ʻo fakahā mai ʻa e tō tau pe ko e pekia ʻa Tēvita ʻUnga. Pea ko e taimi tatau pē naʻe palōmesi mai ʻa e tangata ko eni, ʻa Misa Peika, kuo pau ke ne fakafoki mai ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga ki Tonga. Mālie ʻaupito, ʻaupito e talanoa ko eni. He ko e mahalo ko e ʻuhinga tefito ia, pe ko e vakavaka ʻāmei ia naʻe toe fononga mai ai ʻa Misa Peika ki Tonga. Ko e faingamālie ko eni ke toe foki mai ai ʻo fakafoki mai ʻa e sino ʻo e fuofua Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻalo ia ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻa Tēvita ʻUnga. Naʻe fai leva e ngaahi ngāue ki he sino ʻo e pekia, fakahoko e ngaahi faitoʻo fakatolonga ki ai. Pea pehē naʻe ʻalu leva ʻa Misa Peika ia ki Senē, folau atu ia ki Senē ke fakahoko e ngaahi fakataha e konifelenisi. Pea ko e fakataha ko eni naʻe ʻohake e ngaahi kaveinga kehekehe pē ʻo felāveʻi mo Peika. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fetōkehekeheʻaki ʻi he fakataha ko eni. Ka neongo ia, naʻe ʻikai ke tuku ai e fakakaukau mo e vilitaʻeʻunua ʻa Peika, kuo pau ke toe foki mai ia ki Tonga. Pea ʻi Fēpueli taʻu 1880, naʻe fakakaukau ai ʻa Misa Peika ke foki mai ia ki Nuʻusila. Pea ko ʻene foki mai ko eni ki Nuʻusila, ko ʻene tulifua pē ia ki heʻene palōmesi ki he Tama Tuʻi Siaosi Tupou ʻUluaki, kuo pau ke foki mai ki Nuʻusila ʻo fakafolau mai ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga ki Tonga. Ko e foki mai ko eni ʻa Misa Peika ki Nuʻusila, ko e meʻa mālie he naʻe ʻosi fakatoka ʻe Misa Peika ia ʻene vā fengāueʻaki mo e puleʻanga Siamane ʻi heʻene kei ngāue ʻi Tonga. Pea ko e taimi naʻe foki mai ai ʻa Misa Peika ki Nuʻusila, naʻa ne fakaʻaongaʻi lelei ʻe ia ʻa ʻene vā fengāueʻaki mo e puleʻanga Siamane ke aleaʻi ai ʻa hono fakafoki ʻo Tēvita ʻUnga ki Tonga. Naʻe aleaʻi leva ʻe Misa Peika ha vakatau pe ko e manual Siamane naʻe ʻiloa ko e Nautilus. Ko e vakatau ko eni pe ko e manual ko eni, naʻe fakahoko ʻe Peika ʻa e alea lelei moʻoni pea mo e puleʻanga Siamane ke fakahoko ʻe he vakatau ko eni ʻa hono fakafononga mai pe ko hono fakahāʻele mai ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga ki Tonga. Pea ʻi he ʻaho 30 ʻo Mē taʻu 1880 ai pē, ko e taʻu ia naʻe aʻu mai ai ʻa e sino ʻo e fuofua Palēmia ʻo Tonga ki Tonga. ʻA ia ko e ʻosi ia e meimei māhina ʻe nima pea mo e meimei uike ʻe ua ʻa e tali ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga ʻi Nuʻusila, pea toki fakahoko ʻa hono fakahāʻele mai ki Tonga. Ko e meʻa mālie ko ē ʻe taha fekauʻaki pea mo e ngāue ko eni ʻa Misa Peika, ʻikai ke ngata pē ʻi hono fakahāʻele mai ʻe he manual Siamane ko eni ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga, ka naʻe toe nofo foki ʻa e vaka ia ko eni ʻi Tonga ʻo fakahoko e ngaahi ʻū ouau fakalāngilangi lolotonga ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo Tēvita ʻUnga. Pea ʻoku ʻosi mahino pē foki ko e meʻa fakaʻeiki ia ko eni naʻe fakahoko ia ʻi ʻUiha Haʻapai. Pea fakatatau ki he fakamatala ko ē ʻa Rutherford, ko e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo e fuofua Palēmia ʻo Tonga, naʻe fakahoko ia ʻi he ʻaho 10 ʻo Sune, taʻu 1880. Ka ko e ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe he puleʻanga Siamane, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻenau fakahāʻele mai ʻa e sino ʻo e fuofua Palēmia ʻo Tonga ki Tonga, ka naʻa nau ngāueʻaki ʻenau ngaahi meʻafana fakafonua ʻi he vaka ke fai ha ngaahi fana ko e fakahā ai ʻenau fakaʻapaʻapa ki he pūlonga kuo tō ʻi he fonua. Naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi fakaʻapaʻapa ko ia, ka naʻe pehē naʻe kau mai mo ha kau malini ia ʻe toko 45 ʻi he taimi naʻe fakahoko ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ko eni. Naʻa nau fakahoko ha ngaahi laka, ko e ngaahi ouau kehekehe pē lolotonga ʻa e fakahoko ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo Tēvita ʻUnga. Ko e ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe Misa Peika, fakataha pea mo e fakalāngilangi naʻe fakahoko ʻe he puleʻanga Siamane, naʻe fuʻu fiefia ʻaupito ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki. Pea ʻi Siulai taʻu tatau ai pē, ko e fakamatala ko ē ʻa Rutherford, naʻe pehē naʻe fakamālō ai ʻa e Tama Tuʻi Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he Fale Alea ʻo Tonga ki he ngāue lelei naʻe fakahoko ʻe he puleʻanga Siamane, kae pehē kia Misa Peika. Naʻe hoko e meʻa fakaʻeiki ko ē ʻo Tēvita ʻUnga ke ngeiaʻia pea langilangiʻia, koeʻuhi ko e ngaahi fakalāngilangi naʻe fakahoko ʻe he manuao Siamane. Ko e talanoa mālie ʻi he ʻosi ʻa e meʻa fakaʻeiki, pehē naʻe folau ʻa Tupou ʻUluaki pea mo Peika ki Vavaʻu. Pea ko ʻena folau ko eni, naʻe kamata leva ke sasala mai ʻa e ngaahi talanoa pea mo e ngaahi mahamahalo kuo ʻi ai ʻa e tuʻunga māʻolunga ʻi he puleʻanga kuo foaki maʻa Misa Peika. Ko e ngaahi tuʻunga māʻolunga ko eni ʻoku kau ai ʻa e lakanga minisitā. Pea ko e ʻaho 21 ʻo Sune, taʻu tatau pē, naʻe confirm ai ʻa e ngaahi talanoa ko eni ʻo mahino naʻe fakanofo ʻa Peika ko e minisitā ia ki he Foreign Affairs ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea ʻikai ke lōloa mei ai, ʻaho 24 ʻo Siulai taʻu 1880 ai pē, naʻe toe fakanofo ʻa Peika ko e minisitā ia ki he kelekele, pea mo e minisitā ia ki he External Affairs. Pea ʻi he taimi tatau pē naʻe fakanofo ʻa Peika ko e palēmia ia ʻo Tonga. ʻA ia ko e hisitōlia mālie ia naʻa tau aʻu mai ai ki he tafaʻaki ko eni, ke fuofua hoko ʻa ha muli pe ko ha pālangi ki he lakanga ko eni ko e palēmia ʻo Tonga. Ko Misa Peika ia. Pea ko ia ia naʻe hoko ko e palēmia fika ua ʻa Tonga ʻi he taʻu 1880. Neongo ʻoku ʻasi ʻi he ngaahi talanoa ia mo e ngaahi fakamatala ʻa e ʻōfisi palēmia naʻe toki fakanofo ʻi he taʻu 1881. Ka ko e fakakaukau ke tau nofo ki ai, ko Peika ko e fuofua muli ia ke fakanofo ko ha palēmia ʻo Tonga. Ko e kotoa ʻo e fatongia ko eni naʻe hilifaki kia Misa Peika, tautautefito ki he palēmia ʻo Tonga, ʻoku ʻosi mahino pē ia naʻe ʻikai ke tupukoso ia. Naʻe ʻosi tanumaki pē ʻe Peika ia ʻa e ngāue ko eni ʻi heʻene fuofua tūʻuta ʻi Tonga ko e tokotaha ngāue fakamisinale, ʻo aʻu ʻo hoko ko e faleʻi ʻa e Tama Tuʻi, pea aʻu ki he taʻu 1875 ʻene fakahoko mo ʻetau konisitūtone, mo e ngaahi political reform kehekehe naʻe fakahoko ʻe Misa Peika. Pea neongo naʻe taʻefiemālie ʻa e misiona ki heʻene ngāue pea recall mei Tonga, ka ko e matapā eni pea mo e hala fakakavakava eni, ko e vakavaka ʻāmei eni naʻe toe fononga mai ai ʻa Misa Peika ki Tonga ʻi he taʻu 1880. Ko ʻene fononga mai ko eni, ko ʻene fakafolau mai ia ʻa e sino ʻo Tēvita ʻUnga hili ʻene pekia ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Ko e taimi naʻe hoko ai ʻa Misa Peika ki he lakanga palēmia, naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū financial reform naʻa ne fakahoko ki Tonga. Pea naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu felāveʻi pea mo e tax. Pea ʻi ai pea mo e ngaahi lao felāveʻi pea mo e laiseni, ko e ngaahi lao kehekehe felāveʻi pea mo e kelekele. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e ngaahi lao ko eni naʻe lelei ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Ka ko e tafaʻaki ʻe taha naʻe taʻefiemālie lahi ʻaupito ʻa e kakai Tonga ki he ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko ʻe Misa Peika. Ko e kotoa e ngaahi ʻū fakamaau ia ko ia ʻoku fakafoʻituitui pē ia. Ka ʻoku ou tui au ia ko e kaveinga mahuʻinga ʻi he polokalama ko eni ke tau ʻiloʻi mo tau laveʻi, neongo kuo ʻosi tohi e ngaahi hisitōlia ko eni, ʻa e ʻuhinga tefito naʻe toe foki mai ai ʻa Misa Peika ki Tonga hili hono recall ia pē mei Tonga ʻi he taʻu 1879. Pea ko e ʻuhinga tefito ko ia ʻene toe foki mai ki Tonga, hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi lave ki ai, ko ʻene foki mai ʻo fakahāʻele mai ʻa e sino ʻo e fuofua palēmia ʻo Tonga, ʻa Tēvita ʻUnga, ke fakahāʻele mai ki Tonga ʻi he vaka mo e manuao Siamane naʻa ne hanga ʻo aleaʻi ke nau fakahoko ʻa e fatongia ko eni. Ko e ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi polokalama hokohoko atu pē mei he chapter ko ena Misa Peika, te u toe talanoa ai ki he ngaahi ngāue naʻe fakahoko ʻe Misa Peika ʻi Tonga ʻi heʻene toe foki mai ʻo hoko ko e palēmia ʻo Tonga ʻi he taʻu 1880.